مرحبا، أنا منذر باسم وهذا بودكاست Doctors Lounge، واليوم رح نحكي عن ال COPD. COPD is the fourth leading cause of death in US. في دراسة انعملت في الأردن ب 2014 لقوا انه نسبة الرجال البالغين اللي مصابين بال chronic obstructive pulmonary disease هو 8.8%، نسب أقل موجودة بالسعودية 4.2 as overall prevalence. بس طبعا النسبة الأعلى في الأردن بيفسرها هو ارتفاع نسب التدخين، لأنه زي ما حنحكي smoking is a major risk factor for having COPD. COPD stands for chronic obstructive pulmonary disease. أنا شخصيا بحب أقسم ال COPD، بحب أعتبره as a category، بحب أقسمه ل chronic bronchitis و emphysema. هذا التقسيم كان قديم، هلا الموضوع تغير وصاروا يحكوا لك انه هذا التقسيم ما بنقدر نحكي انه chronic bronchitis بس او emphysema بس، لانه غالبا our patients بيكون عندهم mix من هاد ومن هاد مع بعض. علشان هيك في التصنيف الجديد بطلوا يعملوا هدول ال subtypes، بس كتير بيساعدوا على الفهم. لما نيجي نحكي chronic bronchitis، chronic معناها for a long period of time، صح؟ chronic مزمن، عكسها acute حاد. و bronchitis it's inflammation of the bronchi, so it's an inflammation of the bronchi for a long period of time. Inflammation itself is a stress، يعني احنا قاعدين بنحط ال cells تبعتنا under stress، صح؟ لو الإنسان نفسه حطيناه under stress شو بيعمل؟ عنده coping mechanisms، صح؟ ندرسها بال psychiatry. And our cells كمان عندهم coping mechanisms، صح؟ Adaptation، بيعملوا hyperplasia، hypertrophy، metaplasia، atrophy. هاي كلها coping mechanisms by our cells to cope, to adapt، صح؟ فشو بصير عندنا؟ بصير عندنا goblet cell proliferation hypertrophy، بصير عندنا mucus hypersecretion، بصير عندنا impaired ciliary function. وال impaired cilia هي اللي بتعمل لنا ال cough، وال goblet cell hypertrophy وال mucus hypersecretion هم اللي بيعملوا لنا ال productive pattern of cough. عشان هيك لما نيجي نحكي عن مرضى ال chronic bronchitis، the main clinical presentation is productive cough for 3 months to successive years. يعني احنا بدنا productive cough لمدة 3 شهور وأكثر لسنتين متتاليات، and we need to exclude bronchiectasis. Okay, that's how to diagnose chronic bronchitis. طيب، بس شو بيساعدنا ال cough؟ Cough is a protective mechanism. الجسم بيستعملها علشان يطلع الهواء من الرئة to clear secretions, foreign bodies, irritants from the airway. بس شو فايدة ال mucus مع ال cough؟ ليش يكون productive cough؟ Mucus هو عبارة عن mucin اللي هو بروتين ومي و other substance. عندنا كمان IgA antibodies. ال mucus هاد رح يشتغل as a selective barrier, lubricant، أو حتى viscous material بتلزق بال foreign bodies اللي موجودة. طيب، احنا حكينا it's inflammation، شو كمان بيكون عندنا؟ Yes، بيكون عندنا lymphocyte infiltration. So بيكون عندنا neutrophils، بيكون عندنا macrophages، بيكون عندنا CD8 plus T lymphocytes. وهون لازم نفرق انه بحالات ال COPD بيكون عندنا CD8 plus T lymphocytes، بينما بحالات ال bronchial asthma بيكون في عندنا CD4 plus T lymphocytes و eosinophils. Okay، so في ال COPD اللي هو الاسم الطويل chronic obstructive pulmonary disease بيكون عندنا CD8 plus، 8 plus. بالاسم الاصيل اللي هو ال bronchial asthma بيكون عندنا CD4 plus. So الاقل مع الاقل والاكثر مع الاكثر. كل هاي ال adaptive mechanisms اللي بتصير هي بتصير في ال airway wall. ال airways هم عباره عن تجاويف، صح؟ احنا عندنا lumen، وهاي ال lumen محاطه ب walls، بجدار. فكل هاي التغيرات اللي بتصير هي بتصير في الجدار. تخيلوا معنا يصير عندنا hypertrophy او hyperplasia او هاي الاشياء كلها في الجدار. This wall will be thickened and this will narrow our lumen. That what causes obstructive pattern of lung disease in spirometry, and we'll talk about that. Okay, احنا حكينا انه هو stress بسبب لنا هاي التغيرات، وسبب ال stress وال inflammation. بس شو اللي بيسبب هاي ال inflammation؟ The major risk factor of chronic bronchitis is smoking. So smoking هو اللي بحط لنا our cells under stress. لما نيجي نقرأ عن تعريف ال COPD، نقرأ إنه GOLD، اللي هي ال Global Initiative for Chronic Obstructive Lung Disease، عاملين تعريف بحكي لك إنه COPD is a common, yes, is a common. احنا حكينا ال major risk factor is smoking. الكل بدخن في الأردن، الكل بدخن في كل العالم، أو الأغلب أو نسبة كبيرة. So it's a common disease. Preventable? Yes, we can prevent it. How? Stop smoking. And treatable disease. وال subtype الثاني اللي هو ال emphysema. Emphysema is a destruction of the lung parenchyma. Emphysema itself, we can divide it into two parts. Acquired، اللي هو الإشي اللي إحنا إلنا إيد فيه. And simply what causes this is smoking. Again, smoking. And this will cause centrilobular emphysema. And we'll talk about that. And the other thing اللي هو إحنا ما إلنا إيد فيه، اللي هو سببه alpha 1 antitrypsin deficiency، وهذا بسبب لنا panlobular emphysema. ال centrilobular emphysema اللي حكينا انه سببها عادة هو ال smoking، ال destruction اللي بيكون فيها centrilobular، شو يعني؟ يعني central portion of the acinus هو اللي بيصير له destruction بس. Centrilobular من اسمها. Usually it affects the upper lobes of the lung. لما أفكر بالموضوع، smoking، لما الواحد يدخن، الله يبعدنا عنه وعنكم، أو الله يبعده عنا وعنكم، لما الواحد يدخن الدخان وين بيطلع؟ بيطلع فوق. ليه؟ Gravity has minimal effect. نفس الشيء لما انت تدخن ويدخل الدخان جسمك، بفكر فيها بهاي الطريقة، الدخان راح يطلع فوق and that will cause a centrilobular emphysema in your upper lobes. أما ال panlobular emphysema، pan، كلمة pan معناها كل، pancarditis يعني ممكن pericarditis، myocarditis، endocarditis، pan، okay؟ Panlobular معناها ال entire acinus is involved. The entire acinus is destructed. Okay? It's associated with alpha 1 antitrypsin deficiency زي ما حكينا. And usually it affects the lower lobes. Okay, as a pathophysiology, nicotine use inactivates ال alpha 1 antitrypsin. التريبسين هو عبارة عن protease that regulate ال elastase وال trypsin اللي موجود عندك، اللي هم شو بيعملوا؟ اللي هم بيكسروا لنا ال elastic fibers وال lung parenchyma. So ال antitrypsin is a protease inhibitor. It prevent the trypsin of doing its work. So عندنا احنا balance ما بين ال proteases اللي هم ال trypsins وال anti-proteases اللي هو ال antitrypsin. ال nicotine use inactivates ال anti-proteases. So it will impair our balance between these two. شو حيصير؟ ال elastase activity راح تزيد and it will destruct our elastic fibers and lung parenchyma. شو حيصير بعدين عندنا؟ يصير عندنا enlargement of air spaces. Compliance ال lung راح تزيد لانه ال elastic fibers هم اللي بيساعدوا على ال recoil. So ال compliance حتزيد وال elasticity راح تقل. شو هذا راح يعمل؟ راح يضل يدخل هواء، يصير عندنا air trapping، يصير عندنا hyperinflation. Enough talking pathophysiology، وخلينا ندخل شوي على clinical knowledge. كيف ممكن نفرق مريض عنده centrilobular emphysema اللي هي من smoking عن مريض عنده panlobular emphysema؟ By history مثلا رح نتوقع انه المريض جاي بعمر صغير، يعني ما لحق يدخن to develop كل هاد. ممكن يجيك وعمره 30، ولما تسأله عن smoking history يحكي لك دكتور أنا ما بدخن، أو دكتور أنا بدخن بس مش كتير. So patient younger than 45 with minimal smoking history already diagnosed with COPD, that suggests panlobular emphysema. لو عملنا high resolution CT, we can easily differentiate between two. لما نيجي نحكي عن ال history، عادة بيجوا المرضى ب chronic cough، بيجوا ب dyspnea، chronic sputum production، بيجوا decline بال peak activity level، بيجوا كمان ممكن ب history of exposure ال indoor smoke، ممكن كمان ال occupational history. كل هذا ممكن يجينا في ال history. تيجي تسأل عن ال smoking بتلاقي significant smoking history. بالنسبة لل physical examination يمكن بالأول ما نلاحظ إلا prolonged expiration، رح نحكي ليه كمان شوي، أو حتى wheezes. لكن لما يزيد it's all about the severity of airway obstruction، هي اللي بتحدد لنا ال physical examination finding. كل ما زادت يمكن نبدا نصير نشوف hyper resonant عشان صار عندنا hyper inflation، ممكن يصير عندنا wheezes و crackles. وإشي كتير مهم by inspection، barrel shaped chest، هاي معناها simply انه ال anterior posterior diameter بزيد، اللي هو القطر الامامي الخلفي الممتد من ال anterior chest wall اللي هو الجدار الصدري الامامي الى ال posterior chest wall اللي هو الجدار الصدري الخلفي. ممكن كمان نلاقي tar staining لو كان مدخن، وممكن كمان نشوف flapping tremor due to carbon dioxide retention. لو كان عنده كمان alpha 1 antitrypsin deficiency بتكون عادة associated with liver cirrhosis، فممكن نشوف الأشياء اللي لها علاقة بال liver cirrhosis. ممكن نشوف tender liver، ممكن نشوف hepatomegaly، ممكن نشوف عدة أشياء تانية. خلينا نتكلم عن ال investigations. لما نبدأ بال labs، للأمانة ما في إشي hallmark مميز بال labs. احنا ممكن لو عملنا ABGs نلاقي عندنا chronic respiratory acidosis due to carbon dioxide retention. وكمان لو اجانا مريض زي ما حكينا younger than 45 with minimal smoking history، ممكن نعمل له testing لل alpha 1 antitrypsin deficiency، خاصة لو كمان عنده cirrhosis أو عنده إشي تاني. بالنسبة لل imaging، لو عملنا chest x-ray ممكن نشوف hyperinflated lung و flat diaphragm، الأشياء كلها اللي بتدل على ال hyperinflation. بالنسبة لل CT scan ممكن نعمل high resolution CT علشان نفرق بين أنواع ال emphysema، لكن للأمانة إحنا ما بنستعملها عادة. يمكن نستعملها لو كان عندنا high suspicion for lung malignancy أو غيره، لكن it's not used routinely. لما نيجي نحكي عن pulmonary function tests، هي عبارة عن مجموعة من الاختبارات اللي بنعملها علشان نقيم وظائف الرئة. عادة مريض ال COPD بيكون عنده prolonged expiration. السبب لهيك، أو خلينا نحكي عن ال tidal volume. ال tidal volume هو كمية الهواء اللي بتدخلها وبتطلعها subconsciously بدون ما تزيد انت هاي الكمية عمدا أو تنقصها عمدا. مريض ال COPD ال tidal volume تبعه عادة بيكون أعلى من غيره. مريض ال COPD كمان بيكون عنده prolonged expiration. ليش هاد بصير؟ خلينا نتخيل انه عندنا قنينة مي، فتحنا هاي القنينة، فضيناها من المي وحطينا فيها حجر وبدينا نعبي هاي القنينة بالمي. عبينا هاي القنينة بالمي ويجينا هلا بدنا نحاول نفرغها. حاولنا نفرغها، yes، الحجر will obstruct the flow of water، صح؟ وراح يطول عنا عملية إفراغ القنينة هاي من المي. Exactly, that's what COPD patient has a prolonged expiration. عملية إخراج الهواء عنده بتطول. لما نيجي نتكلم عن spirometry، عادة نعتقد انه مريض ال COPD will have FEV1 to FVC ratio أقل من 70%. حتى بعد ما نعطي bronchodilator we expect to be irreversible أو حتى partially reversible. Reversibility في spirometry هي عبارة عن تغير في ال FEV1 12% أو أكثر أو 2 milliliters. عادة بيكون أقل من 12%، so بنعتبره irreversible أو partially reversible. And that's a good way to distinguish COPD of asthma اللي بيكون فيه reversibility على bronchodilator في spirometry. طيب، بالنسبة لل diagnosis احنا بنتوقع نعمله عن طريق مريض بيجينا ب combination of dyspnea and productive cough، نيجي نعمل spirometry، عندنا irreversibility post bronchodilator FEV1 to FVC is less than 70%، أو حتى بال testing for alpha 1 antitrypsin deficiency. بال imaging نتوقع يكون في عندنا hyperinflation and we need to exclude other differential diagnoses. نفس ال Global Initiative for Chronic Obstructive Lung Disease سووا classification. ال classification هاد according to the spirometric grades وكمان according to exacerbations. بالنسبة لل GOLD spirometric grades هو من 1 ل 4. 1 mild، 2 moderate، 3 severe، و4 very severe. واحد اللي هو ال mild، هو لما يكون ال post bronchodilator FEV1 percentage of the predicted value 80% واكثر. GOLD 4 اللي هو ال very severe، لما يكون اقل من 30%. ال GOLD spirometric grades اللي هي من 1 ل 4 بتعطينا رؤية منيحة عن ال prognosis، بس it correlate weakly مع ال symptoms أو ال functional impairment. GOLD كمان أعطتنا groups من A to D، depends on the exacerbations in the past year. Group A و B هو لو كان عندنا صفر exacerbation أو عندنا exacerbation واحدة لكن not leading to hospital admission. COPD group C and D هو لو كان عندنا اثنين exacerbations أو عندنا exacerbation واحدة أو أكثر leading to hospital admission. هلا صار لازم نتكلم عن treatment. قبل شوي حكينا انه مشكلة ال COPD هي بال obstruction. احنا عندنا narrowing of the airways، يعني ممكن لو وسعنا ال airways تنحل المشكلة؟ طيب، كيف ممكن نوسع ال airways؟ How can we dilate the bronchi? Yes, by activation of beta receptors اللي هم sympathetic receptors، أو inhibition of the muscarinic receptors اللي هم parasympathetic receptors. عشان هيك اليوم عندنا SABA اللي هم short acting beta agonists، أو عندنا LABA اللي هم long acting beta agonists، وكمان عندنا short acting muscarinic antagonists أو long acting muscarinic antagonists dyspnea. بعض حالات ال COPD بتتطلب انه نعطيهم inhaled corticosteroids، وللأمانة بتكون اللي عندها severe airflow limitation، FEV1 أقل من 50% of predicted، أو عندهم frequent exacerbations اللي هم not adequately controlled by long-acting bronchodilators. But watch out! Inhaled corticosteroids should only be combined with long-acting bronchodilators. هيك بنكون خلصنا حكي عن ال COPD. بتمنى انكم تكونوا استفدتوا. كان معكم منذر عناية من Doctors Lounge Podcast. مع السلامة.